Dibundu ya Nzambi, beto ke telama samu na kubanda culte ya beto. Bika beto tanga mambu ya Nzambi na Psaume 122, kibuku ya ntete. Je suis dans la joie lorsqu'on me dit : allons à la maison de l'Éternel. Lemvo ya Mfumu ya beto Yesu Kristo, zola ya Nzambi, na kintwadi ya Mpeve ya Longo kuvanda na beto nyonso. Amen. Amen. Beto ke yimbila cantique Kintwadi numéro 29. Kaka na mutela, beto ke yimbila cantique Kintwadi numéro 29. Zitisa Nzambi. Bika beto sambila. Nzambi ya nkembo, Nzambi ya nzitusu, Nzambi ya kuzangama, Nzambi yina me yidika zulu na ntoto, Nzambi yina me zola beto na luzolo ya ngitukulu, Nzambi yina me pesa beto diaka ntangu na suka ya, na kuyonzama, na kuwa luzolo ya nge. Beto me kwiza, Yave, mambu ya nge ke na lakisa beto ti kisika zole tatu me vukana nkumbu ya nge, nge kele kintwadi na bawu. O, na ntangu yayi, beto me yonzama mingi, bantu bisika ba kele, ke na kuwa nge Yave, bika nge yala bantima ya bayina nyonso ke na kuwa nge na kilokola yayi, bika Nzambi ya moyo, nge twadisa beto, beto me zola kusala kaka luzolo ya nge, kulungisa kaka luzolo ya nge na nzila ya culte yayi. Bika nge twadisa, nge yina kele mfumu ya kisalu. O Yave, beto zola mpe kulomba lemvo, beto kele bantu ya masumu, mambu ya nge me zonza: tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Lemvokila beto nyonso, bisika beto kele, lemvokila, na twadisa beto samu ti nkumbu ya nge kaka ya kemboswa. Na nkumbu ya Yesu, bika nge twadisa beto na mambu ya nge beto kuwa, na bangimbudulu, na lusambulu mpe na nyonso. Nkembo na masika ya vutuka na Nzambi yina me bonga na kutambula yawu. Na nkumbu ya Yesu, Mfumu ya beto, beto me sambila. Amen. Amen. Na ntangu yayi, bampangi na Yesu Kristo, beto zola kuyambasana. Mambu ya Nzambi me zonza: Béni soit celui qui vient de la part de Dieu. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. O, beto zola kuzonza ngizulu ya mbote na bampangi nyonso yina me yonzama na suka yayi, bayina me kuvwanda na kuwa mambu ya Nzambi, batata na bamama, Beno kwiza mbote, beto zola kupesa mbote na bayina nyonso ke na kuwa beto, bisika nyonso ba kele, ya vanda kati ya bainzo, ya vanda na babisalu na bayina me basika déjà, bisika nyonso beno kele, beto me pesa beno mbote. Bayina ke awa na Congo, bisika nyonso beno kele, bayina ke en Afrique de façon générale, bisika nyonso beno kele ke na kuwa beto, beto me pesa beno mbote. Bayina ke na Amérique, na Asie, na Europe, na Océanie. En tout cas, côté nyonso nge ke na kuwila beto, zaba ti Nzambi me bwabana nge, pe yandi ke sakuna nge na nzila ya QTR. Dibundu ya Yesu Kristo, mbote ya beto e. Mbote diaka. Ke pesa beto kibuku ya nkunga, beto ke pesasana bambote kisika nge kele, pesa mpangi ya nge mbote. Nzambi, Nzambi, Nzambi. Ya Nkulu, Nkulu. Nzambi, Nzambi, Nzambi. Ya Nkulu, Nkulu. Nzambi ya sambila, Nzambi ya sambila, Nzambi ya sambila, Nzambi ya sambila. Matondo mingi. Na ntangu yayi beto ke landa bibuku ya mambu ya Nzambi. Mambu ya beto ya ngonda yayi, ya ke na Zingana kikapu ya 11, kibuku ya 24. Wakaka ubokilanga, kansi kabakanga kimvwama kia kingi. Wakaka ulundanga bi kafweti kabila, kansi uyikanga bumputu kaka. Na luputu, Proverbes 11, le verset 24. Tel qu'il donne libéralement devient plus riche, et tel qui épargne à l'excès ne fait que s'appauvrir. Na Lingala, Masese mokapo ya 11, eteni ya 24. Moto azali oyo akopalanganisa nde akobakisama. Moto azali mpe oyo akosimba yango eleki mingi nde akozeisama bobola. Amen. Amen. Na ntango oyo tolingi koleka na maloba na Nzambe, yambo tosengi na moko kati na biso abondela na ntina ete Nzambe abongisa mitema na biso na koyamba maloba na ye. Moko akobondela. Kilokola me kufinama, Tata ya beto Nzambi, nge na kele mvungi ya mameme. Beto zola kuwa luzolo ya nge na suka yayi. Kwisa disposer bantima ya beto, Tata Nzambi, na kulanda kaka yina ke basika na yinwa ya kisalu ya nge. Dingimisa bazandu ya bantima ya beto. Diatikisa wangula nyonso yina ke kunata nkakumusu na kilokola yayi. Me bika kwandi lulendo ya nge kumonika na katikati na beto na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. Beto ke telama, ba ke pesa beto nkunga yina ke kotisa beto na ngwilu ya mambu ya Nzambi. E milongi mia Yesu, lwenda kweno tunga, miela neti vila mu yinza ya Yesu. E mu yinza ya Yesu. Matondo mingi. Na ntangu yayi beto ke baka ba Biblia beto na kutanga mambu ya Nzambi yina me pesama beto na suka yayi. Selon Guide biblique ya dibundu ya beto ya Nsangu ya Mbote na Kongo, mambu ya Nzambi ya suka yayi beto ke baka ya na 1 Corinthiens chapitre 4. Beto ke tanga les deux premiers versets. 1 Corinthiens chapitre 4, les versets 1 et 2. Mukanda ya ntete ya Pauli na basi Kolinto, kikapu ya 4, bibuku zole ya ntete, ni mambu yina ke vwandisa culte ya beto ya suka yayi. Beto ke tanga ya na ndinga yina me sonama ya Lumputu na kibiblia yina ke na beto, beto ke tanga na nkumbu ya Yesu Mfumu ya beto. Ainsi, qu'on nous considère comme de simples serviteurs de Christ, des intendants chargés de secrets de Dieu. Or, en fin de compte, que demande-t-on à des intendants ? Qu'ils accomplissent fidèlement la tâche qui leur a été confiée. Amen. Amen. Bankundi na Yesu Kristo, batata na bamama, na bayina ke na kulanda ba culte ya beto ya suka, kubanda kilumbu ya lundi beto kotaka na thème ya malumalu, ngudi ya diambu yina beto ke landa semaine yayi nyonso kubanda lundi tii dimanche. Na lumputu ya me zonza, Dieu veut des intendants intègres. Na kituba, na lumputu, Dieu veut des intendants intègres. Na kituba, Nzambi zola bisadi ya kukwikama. Mpe na Lingala balobi, Nzambe alingi basali ya sembo. Yina ni ngudi ya diambu beto ke na kulanda semaine yayi nyonso. E mambu ya beto me tanga na suka yayi, justement, ya ke na kusikimisa ngudi ya diambu yayi beto me kuzonza. Alors, batata na bamama, mambu ya beto yayi beto me tanga, ya kele ni ntumwa Pauli muntu me sonika ya. Yandi me sonika na bisi Kolinto mikanda zole. Na mukanda ya ntete, kana beto fiongina ya mbote-mbote, beto ke tala ti Paul ke na kuzonzila bawu na langage mosi ya ngolo, e yandi ke direct na ba Corinthiens. Parce que Paul me bakula ti kati na bawu, bamambu me kuma mingi, yandi me ku identifier kati na ba Corinthiens ba problème yina vandi kukwamisa kiminu ya bawu. Mais samu na inki? Mais par rapport ya contexte yina ba vandaka, par rapport ya environnement. En effet, Corinthe vandaka ville mosi ya nene, capitale ya vandaka Achaïe, e kuna ya vandaka ville yina babantu vandaka mingi, donc ya vandaka ville yina vandaka composé na babantu na katukaka bisika na bisika. Bayakaka katukaka kwaku, bayakaka me katuka kwaku. Et majorité ya ba ina vwandaka na Corinthe, pardon, ya vandaka babantu ina vandaka d'origine non juive. Donc, ya ke babantu ina vandaka ve na kinzambi ya Bayuda yo. Mais ba katukaka bitina bitina me kuvukana. Et ina me kuvukana, ba me constituer communauté. Et Paul me luta, donc, na kulonga bawu mambu ya Nzambi. Mais ina Paul me longa bawu mambu ya Nzambi, puisque ba ke ville ina bimvwama kele, ba ke riche, ba vandaka na port kuna, port maritime, ina vanda sala ti ville ya bawu vandaka florissante, bamambu nyonso na sama ni simba, ba vandaka na bimvwama ya mingi. Et ya me sala ti ba me kota na kitezo ina ya idolâtrie, ya kulanda banzambi ya nkaka, ya kusambila banzambi ya nkaka, ya me kotisa bawu mpe na corruption. Donc, société me kuma corrompue, société me kuma na kati ya idolâtrie ya ngolo, et ya me sala ti ma environnement ina ma se kukwamisa kiminu ya bankwa Kristo. Ba me kukota na idolâtrie, na immoralité, et ya ma se caractériser bawu na ntangu ina. Et Paul me kuwa, me kubakula ti dibundu ina yandi kufondeke, donc dibundu ya Corinthe yandi kufondeke na deuxième voyage missionnaire ya yandi kuna na Europe, yandi me kuwa ti ba me kota na mavangu ya ina vandi kukwamisa kiminu ya bawu, alors yandi me sonikina bawu. Yandi ke na kusonikina bawu, yandi ke direct na bawu. Yandi me ku identifier ba problème ina ke na kukwamisa dibundu, et yandi ke na kuproposer bawu ba solution na nzila ya lettre yayi. Mpe yandi ke na kusala bawu ba exhortation samu ti ba sikama na kiminu ya bawu. Ni kuna batata na bamama, mambu ina beto me tanga, ya ke na kulakisa beto ti Paul ke na kusikimisa dibundu ya Kolinto samu ba vwanda na kinzambi ya makedika, quelle que soit corruption, même si corruption me kota kati na dibundu, me kota kati na société, mais bawu bankwa Kristo fwana kulakisa mbelo ya mbote. Ba fwana kuvanda mavanga ina ya bana ya Nzambi, quel que soit bisika ina ba ke kwenda, quel que soit ina ba ke sala. Ni na nzila ina beto mpe na suka yayi ke na kuzonza ti beto nyonso bakwa Kristo, mutindu beto kele, mutindu beto bokolwa, beto kele na obligation ya kuvanda ba intendants intègres. Beto fwana kusadila intégrité, et beto nyonso lenda yawu. Parce que mambu ya Nzambi ina beto ke na tanga, ina beto ke na kuwa bantangu nyonso ke na lakisa beto mutindu ya kudiata kati na intégrité, mutindu ya kusadila Nzambi kati na intégrité. Mais wapi mutindu, batata na bamama, bankwiza na Yesu Kristo, beto lenda sadila Tata Nzambi kati na intégrité? Mais kana beto landa malongi ina Pauli ke na pesa beto na suka yayi, ya me kangama na banzila zole. Nzila ya ntete, Pauli ke na zonza ti ya me fwanakana bayina ke na tala beto, ba considérer beto mutindu ba serviteurs ya Kristo Yesu. Ba serviteurs ya Kristo Yesu. Voilà. Ba serviteurs ya Kristo Yesu. Mambu ya zole ina Pauli ke na kubakusa beto, yandi ti, mais beto kele ba intendants, ba serviteurs ya Yesu Kristo kele ba intendants. Et inki ba ke na kuvingila ba intendants to ba administrateurs? Ba ke na kuvingila bawu ba vanda fidèles, ba vanda fidèles. Kiuvu ni yayi. Est-ce que beto na nge, bankwa Kristo, bayina ke na tala beto, kusungula bampangi na kinzambi, ke na kuconsidérer beto mutindu ba chrétiens? Mambu ya nkaka, kiuvu ya zole. Est-ce que ina beto ke na sala kisalu ya Nzambi, côté beto kele na ba structure beto kele, ina beto ke na kugérer, est-ce que beto kele ba administrateurs fidèles? Ina ni biuvu zole ina me kangama na mambu beto me kutanga. Alors, batata na bamama, banani ina kele ba serviteurs ya Christ? Banani kele bayina ke na sadila Kristo Yesu? Inki ba fwana kusala? Wapi mutindu ba fwana kudiatila? Mais bayina ke na kusadila Yesu Kristo to bayina kele ba serviteurs ya Yesu Kristo, ni bayina na makedika me ndima Yesu Kristo mutindu Mfumu na Mvuluzi. Ni bayina ke na kusadila mambu ya yawu. Ni bayina ke na kudiata na misiku ya yawu, na kulanda misiku ya yawu. Bayina ni bayina kedika kele bakwa Kristo. Et Yesu yandi mosi na Jean 15:14 me zonza: Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Donc, bayina ke na makedika ba serviteurs ya Christ, ni bayina ke na kulanda mambu ya yandi, ke na kusadila mambu ya yandi, mpe ke na kudiata na luzolo ya yandi. Et comportement ya bayina me ndima Yesu Kristo, mais ya ke na kutalana, samu ti ba kele bantu ya boma, yina ke na boma ya Nzambi, bantu yina ke na luzolo, bantu yina ke na diata mambu ni ma ba ke sala, priorité ya bawu ni kuplaire na Mfumu ya bawu Yesu Kristo. Voilà pourquoi ba ke na zonzila beto na ba intendants intègres. Beto nyonso mutindu beto kele, batata na bamama, beto ke ba intendants déjà ya baluzingu ya beto. Nous sommes ba intendants ya luzingu yina Tata Nzambi me pesa na beto. Beto ke ba administrateurs ya luzingu yina Nzambi me pesa na beto. Luzingu ya ke na maboko ya Nzambi. Beto kele mutindu ba intendants, ba administrateurs. Mais wapi mutindu beto ke na kunata luzingu ya beto? Wapi mutindu beto ke na gérer luzingu yina Nzambi pesa na beto? Luzolo ya Nzambi kele ti beto kuvuka na kusala luzolo yayi. Mais est-ce que beto bayayi, bayina ke na kubikwa bankwa Kristo, beto ke na kugérer luzingu ya beto telle sorte que Tata Nzambi kuyangalala? Est-ce que beto ke ve bayina ke na kulanda banzila mingi? Est-ce que beto ke ve bayina ke na banzambi ya nkaka? Est-ce que beto ke ve bayina ke na kuvuza bulongo ya Tata Nzambi? Ve, beto zaba ti kana beto ke na kugérer imbi, beto ke na kuadministrer imbi luzingu yina Nzambi pesa na beto, beto ke rendre ba compte. Et kana ba compte ya beto vanda mbote ve na ntete Tata Nzambi, Nzambi ke yangalala ve. Et nsendo ya bayina ke gérer imbi, ke administrer imbi yina Nzambi pesa na bawu, ni mbungulu. Nzambi zola ti beto vuka beto nyonso. Ni kuna na suka yayi, batata na bamama, bisika nyonso beno ke na kuwa beto, bika beto vanda bayina ke sungika ndiatulu ya bawu. Bayina batata na bamama ke vanda ba serviteurs ya Yesu Kristo, na kuzonza ve, mais na mavanga. Mavanga ya beto na kutalana kedika ti beto kele bankwa Kristo, beto kele ba serviteurs ya Christ. Yesu me zonza ti beto fwana kuvanda bayina ke imiter yandi. C'est par Paul que Paul ke na zonza yawu: Soyez mes imitateurs comme je suis moi-même de Christ. Beto nyonso bayina kele bankwa Kristo, beto fwana kuimiter Christ. Kuimiter Christ na inki? Mais Christ na inki me caractériser yandi? Ni luzolo, luzolo na bampangi. Yandi me kupesa kizinga na dikulusi na kulakisa zola. Et beto mpe fwana kuvanda caractérisés na zola yina. Yina mpangi ke na mpasi, yina mpangi ke na difficulté, yina mpangi ke na situation yina ke na nécessité que beto aider yandi, beto fwana kuaider. Beto aider ve parce que yandi ke ndinga mosi na munu. Beto aider ve parce que yandi pesa na munu. Ntangu munu vandaka na mpasi, munu si pesa ve. Beto fwana kuaider parce que beto ke bankwa Kristo, et bankwa Kristo yina ke caractériser bawu ni luzolo. Luzolo kaka na bantu yina ke proche na bawu ve, mais luzolo na bantu nyonso. Parce que Yesu me zonzela beto yawu. Yandi ti, mais kana beno ke na pesa mbote na bantu yina beno zaba, wapi différence kele kati na beno bankwa Kristo na ba païens? Ça veut dire que beto mpe, kana beto ke na kusadisa kaka babantu ya bandinga ya beto, babantu ya makanda ya beto, ba proche ya beto, bayina sadisaka beto, mais wapi ndandu beto ke kuzwa, et wapi importance finalement ke vanda na mavanga ya beto na ntadisi ya bantu? Beto fwana kusadisa bisika nyonso kele. Beto fwana kuposer ba actes yina ke lakisa ti beto kele bana ya Nzambi. Kukwenda par exemple na ba hôpitaux, kukwenda visiter ba malades, kukwenda sumba ba ordonnances ya bayina ke na mpasi, bayina Nzambi pesa ba moyens yina, ni mavanga ya mutindu fwana kusadila. Kusoutenir ba veuves, kusoutenir ba orphelins. D'ailleurs, na Jacques me zonza na beto ti, la vraie religion consiste à rendre visite aux orphelins et à soutenir les veuves. La vraie religion, c'est celle-là. Pas kaka ya kuzonza, kaka kuzonza ve, mais beto fwana kusadila mavanga yina ke lakisa ti kedika beto kele ba serviteurs ya Christ. Oh, batata na bamama, ba exemples kele mingi, mais côté nge kele, nge vanda awa na Congo, na Afrique, na Europe, na Asie, na Amérique, na Océanie, côté nge kele, ya ke na mambu nge na sala na kulakisa ti nge ke mukwa Kristo ya makedika. Bantu ya nkaka yina me kwenda bainsi ya nzenza, na Congo, na bwala vanda minsambidi, mais na me kwenda bisika ya nkaka, yina nge na kuzonza ti muntu ke na tala yandi ve, me kota na mavanga ya imbi, me kota banzila ya imbi, luzingu me kuma ya imbi, me kuma kimpumbulu, me kuma nzutu ya yandi me kuma kutekisa. Oh, témoignage mosi apesaka beto, kindumba mosi tata me filisa yandi na Mputu na kwenda kusala l'école. Tata me nwana, me sumba, tekisa balupangu, me filisa na kwenda étudier à l'étranger. Yandi me kwenda à l'étranger, yandi me kuma actrice ya pornographie. Est-ce que yina kele mavanga ya mbote? Ouais. Yandi me vanda mukwa Kristo na Congo, yina vandi kumanquer ve na ba trucs. Mais me filisa na l'école, me kwenda kuna, yandi me kuma actrice ya pornographie. Ba études yandi kwendaka, yandi me bika. Papa me nyonga ba investissements yandi salaka. Ve, kisika nge kele na l'étranger, zaba ti tata ke na tala nge ve, mais Yesu ke na kutala nge. Sungika mavanga, beto sungika ndiatulu ya beto. Sa beto bikwa bankwa Kristo ya makedika, ba intendants yina ke na kuadministrer mbote mbote luzingu yina Tata Nzambi me confier beto. Parce que beto ke na ba compte ya kurendre. Batata na bamama, bankunzi ya munu ya Yesu Kristo, ba véritables intendants, ba véritables serviteurs de Dieu, ni bayina ke na kudiata na ba traces ya Yesu Kristo, yina kele maître ya beto. Ni bayina ke digne na Yesu Kristo, yina kele mfumu ya beto. Ni kuna, kana beto ke na kudiata mutindu yina, beto ke vanda ba intendant ya mbote. Batata na bamama, bampangi ya munu ya Yesu Kristo. Un serviteur ke landaka ba instructions ya maître yandi. Un disciple ke diataka mutindu maître yandi ke na kudiata. Alors, beto na nge, est-ce que beto kele ba serviteur ya Kristo na makedika? Est-ce que beto kele ba disciple ya Kristo na makedika? Tala ntete mavanga ya nge, mu tala ntete ndiatulu ya munu. Oui, est-ce que na mavanga ya munu, na ndiatulu ya munu, mu lenda kuzonza ti kedika mu ke serviteur ya Kristo Yesu? Est-ce que kedika mu ke mwana ya Nzambi? Est-ce que kedika mu ke na diata mutindu Yesu ke na kuyangalala? Beto kukitala muntu muntu kisika yandi kele. Oui, serviteur ya Christ ni yina ke obéir na Christ, ni yina ke honorer yandi, na conduite ya yandi, na société, na l'école, na kisalu, na inzo, partout, ni yina ke honorer Christ. Mambu ya zole tu me zonza yina Paul ke na kulakisa beto, yina beto kele ba serviteur ya Christ, beto kele ba administrateur ya ba mystère ya Nzambi, et beto fwana kuvanda fidèle. Ça veut dire que bayina nyonso ke ba serviteur ya Christ, ba kele au service de Dieu. Et lorsque nous sommes au service de Dieu, bien-aimés, nous devons faire preuve de fidélité. Beto fwana kuvanda fidèle, fidèle na bamambu nyonso. Fidèle na bamambu nyonso. Est-ce que beto ke fidèle? Beto bayina ke bankwa Kristo, na bisalu ya beto. Oh, beto mingi me kotoswa na mavanga yina Nzambi ke na kunyonga. Au lieu na kuvanda fidèle, beto kuma infidèle. Yina beto ke na kukwiza kusambila, na suka beto ke na inzo ya Nzambi, na kokila beto ke na kwenda ailleurs. Beto ma se vukisa, beto kota na kati ya syncrétisme. Nge ke tala ba chrétien yina, nge ke kota na inzo ya yandi, de porte ya inzo, nge ke na kutala ba bidimbu ya nsisi. Mais na suka, basuka nyonso yandi ke na ba culte. Ba dimanche nyonso yandi ke na ba culte. Beto me kota na syncrétisme. Beto me kota na idolâtrie. Mutindu vandaka ville ya Corinthe, dibundu ya Corinthe, ntangu yina Paul kusonikaka bawu. Oh, batata na bamama, beto vanda fidèle. Nzambi ke fidèle. Beto mpe beto vanda fidèle na banzila ya beto nyonso, na bamambu ya beto nyonso. Sungula na inki kisalu ya Nzambi beto na kusala. Bantu mingi me kotisa infidélité na kisalu ya Nzambi. Oh, batata na bamama, na suka ya, ba ke na zonza na beto ti Nzambi zola bankwa Kristo yina ke fidèle, yina ke na diata na luzolo ya yandi. Oh, beto vanda fidèle. Beto bayina ke na kugérer kisalu ya Nzambi, na ba poste yina beto ke na yawu na dibundu, na makabu, bisika nyonso, beto vanda fidèle. Beto vanda fidèle na nyonso. Yesu me zonza na parabole me pesa na milongoki ti, kana nge ke fidèle na mambu ya fioti, ba ke confier nge mpe mambu ya nene. Ça veut dire que si fidélité ke na talana na mwa kiyeko ya fioti me pesa na nge, ba ke pesa diaka nge kugérer ya kulutila. Mais si ke infidèle na ya fioti, nani yina ke pesa nge même ya nge mosi? Kana beto ke infidèle na kisalu ya Tata Nzambi, mpasi ti beto tambula lusakumunu. Oh, tata mosi vandaka na paroisse mosi yina vanda membre ya bureau de recette. Et na bureau de recette yina, ba vandaka na kifu yina, ba ke sala collecte, ba vandaka par équipe. Donc, ba constater que ti ntangu ya nkaka, yina ba ke luyonzika minkayulu, yina ba ke kwenda na bureau de recette, montant yina ba tangaka ya nkaka, mais yina ba ke pesa ba chiffre, montant mpe ya nkaka. Et finalement, ba se rendre compte que ya vandaka na bayina vandi kulabaka mbongo ya collecte. Alors, tata yina, kilumbu mosi yina ba me kuyonzama na bureau de recette, na kusala mutindu évaluation, il s'est rendu compte que kati na bawu, ya ke na bayina me kumaka kifu kati na bawu. Et bawu ma se sosa mpe kukotisa tata yina, tata yina me manga, me zonza ve. Mu zola kukota na mambu yina ve. Beto ndimaka Yesu Kristo, muntu muntu me zaba na kitezo, munu, mu manga kukota na mambu yina. Et tata yina kumangaka. Alors kilumbu mosi yina, culte me manisa, yandi ke na kucompter ke mbongo, yandi me kubetama na kubaka seau, samu yandi compter mbongo, yandi ke na constater que na manima yandi me sentir présence na manima ya yandi. Yandi ke na kutala, mais yayi nani ke na kutala na manima? Yandi vumbula meso, yandi baluka, yandi ke na kutala mbazi ke na kulezima, mbazi ke na kulezima, mbazi me zonza na yandi ti tata un tel, tata kingandi, mu me tala mutindu nge ke na kusadila. Contrairement na yina bampangi ke na kusadila, nge ke serviteur fidèle et intègre. Tatamana mutindu yina, sendo ya nge ke na kuvingila nge. Tata yina me susumuka, me zonza ti, quel que soit, munu na kubaka mbongo ya dibundu asiki. Yeah. Et ya ke na talana kati na beto ti, ya ke na babantu yina ke na kubaka mbongo ya dibundu. Na bisalu mpe kaka na dibundu ve. Ba me kuconfier nge ba finance ya bureau ya service ya nge. Mais nge ma se falsifier ba facture, nge ma se falsifier ba ordonnance. Samu nge dia mbongo ve. ya mutindu ina lenda kuyantika Tata Nzambi ve. Ya vanda bisika nyonso tukele, na babisalu ya beto, na dibundu, beto vanda fidèle. Nge ke caissier, nge ke trésorier, nge ke administrateur, à quelque poste que ce soit, vwanda fidèle. Vwanda wapi mutindu? Fidèle. Kana nge ke fidèle, Nzambi ke sakumuna nge, Nzambi ke zangula nge. Oh, batata na bamama, na kusukisa, bika beto vanda ba chrétiens ina kedika ke yantika Tata Nzambi. Parce que Paul na suka yayi ke na kulakisa beto ti dibundu ya Korinte kotaka na bitezo ina ya infidélité. Ba kumaka ba intendants ina bandi gérer ve mutindu Nzambi zolaka. Mais na suka yayi mpe, est-ce que ke na kutana ve kati na beto? Beto mpe, na suka yayi ke mutindu ba Corinthiens. E beto vutuka, samu ti Nzambi kuyangalala. Mambu yayi ke na lakisa beto mbote mbote ti beto fwana kuvwanda na mavangu ya beto bankwa Kristo ya makedika. E ina beto ke na kusala kisalu ya Nzambi, ina beto ke na kugérer luzingu ya beto, beto ke na kuadministrer kisalu ya Nzambi à quelque niveau que ce soit, beto lakisa mbelo ya mbote ina Nzambi ke yangalala, mais ina bantu mpe ke ndima Yesu Kristo à travers beto. Ina ba ke tala beto ti beto ke fidèle, beto ke kukwikama, bawu mpe ke landa Kristo Yesu, ke ndima Kristo Yesu na nzila ya beto. E ni kuna Tata Nzambi ke yangalala. Bika Nzambi sadisa beto mpe na ntangu ya ba chrétiens, bisika nyonso tukele, ya vanda ba chrétiens ina ke na EEC, ya vanda ba ina kele zinga zinga, beto vanda ba chrétiens ya makedika, ba serviteurs ya Christ ya makedika, e beto vanda ba intendants mpe ba administrateurs fidèles ina Nzambi ke yangalala. Ya vanda na l'école, ya vanda na bisalu, ya vanda na dibundu, ya vanda na bayinzo, bisika nyonso tukele, bamama ina ke bakaka mbongo ya popote na kusala ba ristourne, beto bika ina ke infidélité. Babisika nyonso beto kele, mavanga nyonso beto na kutala ti ya ke na kudedakana na luzolo ya Nzambi ve, beto bika ya. Samu ti bampasi kaka ke na kumina beto parce que beto ke infidèle na meso ya Tata Nzambi na bamambu nyonso. Nzambi sadisa beto na suka ya, na nzila ya mambu ya, na kuvwanda ba serviteurs, ba véritables serviteurs de Christ, ba intendants fidèles, ba administrateurs fidèles, ina ba ke na kuzonzila beto semaine ya nyonso. Bika Nzambi kusadisa nge, Nzambi kusadisa munu. Nge kukitala, mpe nge sungika nziatulu ya nge, samu ti beto kuzwa moyo ya bamvula na bamvula ina Nzambi me kubika beto na nzila ya Yesu Kristo ina me tekila kwenda kubikila beto bifulu. Nzambi sakumuna mambu ya, Nzambi sadisa beto na kusadila yawu. Amen. Amen. Cantique Kintwadi 422. Nata kia mu nza ya mvimba, kuna nsi za nzenza mpe, samu a moyo nengisa mo, kuna nkumbu a mpulusi. Nata kia mu nzo a lubeli, kuna nsi za nzenza mpe, yambula bawangasa mo, samu a Yesu Mfumu a nza. Nata kia mu nza ya mvimba, mama yo na ngufu, Matondo mingi, ba annonces ke na beto, ni kuzonza ti kilumbu ya mbasi beto ke na kukota na mukembo ina me tadila 70e anniversaire ya Chorale Centre Mayangi. Alors, bayina ya vanda ba lusambulu, ya vanda na aide ya mutindu na mutindu na kusoutenir activité ya samu na nkembo ya Nzambi, beto lenda kusala ya, ya vanda nzila ya kusambila samu na bawu, ya vanda mpe na kusadisa bawu de différentes manières. Bika Nzambi sadisa beto mpe bayina kele awa na kuparticiper na mukembo ya, samu ti côté nyonso ina bana ya Nzambi ke yonzamaka, Nzambi ke sakumunaka. Nzambi sadisa beto. Mambu ya nsiamusunu ni ya. Bayina nyonso ke vanda ba intendants fidèles mpe ba administrateurs ya makedika, Nzambi ke sakumuna bawu. Bika Nzambi sadisa beto na kusadila mambu ya yandi. Amen. Amen. Beto ke baka cantique d'action de grâce, mpe na manima beto ke sambila na kukanga kwitu ya beto. Kadi bonso bwabu Nzambi wazola nza. beto ke sambila. Nzambi ya zola, Nzambi ina me wakisa ndinga na suka yayi. Beto zola ti mambu ya nge, kedika Tata Nzambi ya kienzola baluzingu ya beto, mambu ya nge Yave Nzambi, ya nata ntomoso kati na bayina nyonso me kuwa yawu na suka yayi. Bika luzingu ya bana ya Nzambi vanda luzingu ina ke honorer nge Yesu Kristo. Bika nge sadisa beto na kuvanda ba chrétiens fidèles. Beto vanda ba intendants na ba administrateurs ina nge Nzambi ke na zola. Oh Yave, na bayinzo ya beto, na makanda, na dibundu, na bisalu, bisika nyonso tokele, na Congo, na l'étranger, sadisa beto, beto kima babantu ve, beto kima nge ina ke na tala beto. Oh Yave, bika mpe nge sadisa ba ya nge na bamambu ya mutindu na mutindu ke na kwamisa bawu, bayina ke na kukwamuswa na bimbevo, bimbevo ya nsuni, bimbevo ya miela. Bika lemvo ya nge ya monika Yave Nzambi, que mambu ya nge kedika ya vanda guérison, ya vanda manganga ina ke nata lunyakusu na bayina nyonso me kuwa nge mpe ke na kutatamana kulanda nge. Beto me yekola nge kilumbu yayi. Banzila nyonso ina ba nge ke kulanda, vanda na mantwala. Côté nyonso ba nge ke tula makulu, Nzambi, tomisa. Oh, beto me zola kutala nge, e beto zola kutatamana kutala nge. Bika bayina nyonso me kwikila na nge, batela nge kimbangi, Nzambi ya moyo na ya lusakumunu nge kele. Sakumuna mpe batata na bamama ina me contribuer, Tata Nzambi, na culte yayi, me participer na culte yayi. Nge sakumuna bawu na ngimbudulu na nyonso ina ba nge me kusala. Bika lusakumunu ya nge ya buka kati na dibundu ya nge nyonso. Bisika nyonso bakele, bayina kele awa, bayina ke na insi ya nzenza, sakumuna beto nyonso, na sadisa beto, samu ti nkembo na masika kutatamana kuvutuka na nge Nzambi ina me zola beto. Se dieto diena mu mazulu. Bika nkumbu aku ya zituswa. Bika kimfumu kiaku kiza. Bika luzolo lwaku lwayilama va ntoto mpila mosi bwe ku zulu. Bidia bieto bia lumbu na lumbu tuvana lumbu ki. Utuyambudila nkanu mieto, mpila mosi bwe tuyambudi batusafudi. Kutukotisa mu nsinsulu ko, ka ututanina mu kwa ya mbi. Ngati kimfumu ni kiaku, na lulendo, na nkembo, mu mvu na mvu ya mvu. Amen. Amen. Bika beto tambula lusakumunu ya Mfumu Nzambi ya beto. Bolingo na Yesu Masiya, ngolu na Nzambe Tata, mpe kimia ya Molimo Mosantu eyingela kati na bino bisika nyonso oyo bozali. Bokende na kimia, bana na Nzambe, na kombo na Yesu Masiya, Mokonzi mpe Mobikisi na biso, tosengi bongo. Amen. Amen.